Oba ekj hab daut foaken jehieet, daut wan Ehes schwoa gonen, dan brucken dee dit Wuat, well, dit es daut Kjriez waut mie traft. Dit es waut et nu bloos sennen woat. Ekj frei mie vondoag om hia to sennen. Daut es emma een Dinkj, wua eena kaun verop kjikjen un aunstrenjen un denkjen, okay, waut haft Gott fa ons, waut well Gott ons sajen? Ooda wua kjenn wie von lieren? Un ekj jleew, de Uasoak, wuarom wie hia sent, es, wie wellen irjent waut lieren, waut ons halpen deit, om sas Doag de Wäakj schaufen un läwen un veschiedne Dinja, waut wie veschiedne Menschen doonen. So, ekj sie excited fa dit. Ekj hab een eefachet Thema, waut ekj vondoag well met junt sharing. Un goot mäajlich hab jie aul ea von daut jehieet. Oba dit es eent waut, wua ekj doch emma oppkjikjen doo. Un ekj jleew, daut es een Dinkj, waut wie finjen, wua aus Jesus säd: "Got no aule Velkja un moakt an to Lierlinja un lieet an aules to doonen, waut ekj junt jelieet hab." Ekj jleew, dit kjemt doamet aun. Un dit es soont, waut ons ea ooda lota irjentwua woat fälen. Un goot mäajlich hab jie aul von daut jehieet. En Läwenskjoakj, wie jleewen daut, toom daut wie rutgonen un Jinja moaken un daut wie wausen kjennen un toom daut wie kjennen wieda wajch komen, Jesus bäta kjanen lieren, aundre Menschen deenen un dise fief Dinja, wie jleewen daut dit es een Balance, waut ons halpen, daut ekj perseenlich kaun wausen, uk daut aundre Menschen kjennen wausen. Un goot mäajlich hab jie aul ea von dit jehieet. Ekj woa daut hastich äwagonen un dan woa wie lota en een aundret, en eent von de Rechtungen een kjlien bät nenkjikjen. Ieeschtens, wie jleewen daut Jemeenschoft halpt ons, daut wie kjennen Jemeenschoft haben met aundre Menschen. Jemeenschoft halpt ons uk, daut wie kjennen Gott bäta kjanen lieren. Wie sent jemoakt fa Jemeenschoft. Wie haben nich bloos eent waut wie jleewen, waut wie sellen doonen. Wie jleewen daut, aus Gott dän Mensch moaken deed, hee muak dän fa Jemeenschoft. Hee perseenlich well Jemeenschoft haben met dän Mensch, oba de Mensch saul uk Jemeenschoft haben met aundre Menschen. Un soo, fa Jemeenschoft halpt mie, daut ekj kaun daut entwekjlen, wua Gott mie fa jemoakt haft. Numma twee es Aunbädunk. Wie jleewen daut, wan eene Persoon Tiet haft toom aunbäden, ooda daut dee perseenlich aunbäden kaun, daut halpt, daut dee Persoon sikj kaun entwekjlen un daut dee Persoon woat dolla no Jesus likjnen. Soo, ekj weet nich, woo du met dit fangst, oba ekj jleew, daut es een wichtjet Dinkj. Un wie haben ea bie ons jerät von en de Gruppen, en de Läwensgruppen, wan wie toopkomen, daut dit halpt ons aus een Balance hoolen. Wan wie bloos aun eent focussen doonen, dan sitt daut een bät ut Balance. Soo, dise Dinja, dee halpen ons bloos toom een Balance hoolen. Wan wie sent jemoakt toom Gott aunbäden. Hee velangt nich bloos, daut wie Religion sellen haben, oba eene perseenliche Aunbädunk, daut spazieren, daut soo räden, aunbäden, derch Leeda, un doa sent dusende Wäaj, woo wie kjennen Gott aunbäden. Näakjstes, wie sent jemoakt toom deenen. De Ministry es een wichtjet Dinkj. Wan ekj trigjkjikj en de ieeschte Joaren, wua ekj een Christ wia, un ekj wia dolla no mie kjikjen aus no sest waut, ekj jleew, daut wia ut Balance. Doa wia eene Tiet, dan docht ekj, daut aules waut doa fälen bloos es, daut ekj wudd deenen en de Kjoakj, en de Jugend un waut emma doa dan noch oppkjeem, voll mea un bloos von deenen, ut Balance. Un dan met eemol ons Aunbädunk schwanda, Jemeenschoft es doa goanich, daut jeit ut Balance. Oba wan deenen nich doa es, dan es et uk ut Balance. Välmols sent wie aun dee Sied Hans, daut deenen es nich ons Dinkj. Wie komen en de Kjoakj toom ons bedeenen loten, oba Ministry doonen un aun daut äwentje Poat von de Menschen fokussen un halpen, dän Näakjsten deenen. Daut es een Dinkj, wua wie väl jemoakt sent. Ekj jleew daut irjent, daut Gott haud een Ziel, daut wie sellen ons omsich halpen, oba dan sell wie uk dän Halploosen de Haunt jäwen. Daut es Ministry un daut es Deenst. Un daut dredde es Evangelisation, evangelisieren. Woo väl Menschen sent rom ons, waut doa noch nich daut Evangelium kjanen? Soo, daut es eene groote Jeläajenheit, om daut äwentje Poat von de Menschen vetalen, wäa daut es, wäm du hast aunjenomen, wäa en die es, wäa Jesus es. Un soo, daut es een wichtja Poat. Wan wie daut nervös woaren, dan woat daut Evangelium uk nervös nich bat opp Enj von de Welt gonen. Daut halpt ons, daut es aus een Balance. Wan du die bekjanst, nä, mie bekjan aus eene Persoon, waut Jesus nofoljen deit, ooda waut een Christ es, dan fält mie dit uk irjentwua. Wan, waut hab ekj dan to sajen to dän, wäa doa nich Jesus haft, un wan ekj waut hab. Un soo, daut es emma, daut es een schwoaret Dinkj, oba daut es een Dinkj, wua wie väl jemoakt sent. Un daut fefte es Deenen, Jinjaschoft, meen ekj. Jesus rät väl von Jinjaschoft. Un soo, daut es een wichtja Poat. Waut es Jinjaschoft fa die? Waut meent Jinjaschoft? Ooda von waut räd wie, wan wie räden von Jinjaschoft? Un daut es interessaunt, wan ekj denkj aun Jinjaschoft, daut ieeschte, waut ekj aun denkj, daut es von de 8 Joa, waut ekj met Samaritan's Purse jeschauft hab, ons Director, jlikj haud ons daut jieda Joa väa, dee sajcht, es dit, sin discipulado, cero resultado. Ekj weet nich, aus ekj daut opp Dietsch kaun, soo daut sajen. Oba onen daut wie Menschen lieren, wäa Jesus es, dan sent doa kjeene Results. Daut es nutzloos, wan wie jieda Joa wudden en Durango, en de Stadt Durango 16.000 Kjinja een Jeschenkj jäwen un dee nich vetalen, wäa Jesus es, dan es daut een nutzloos Dinkj. Daut es, waut et meent. Wie kjennen Menschen halpen, wie kjennen Menschen deenen, wie kjennen Ministry doonen, wie kjennen veschiedne Dinja doonen, oba wan wie dän Menschen nich halpen, lieren to kjanen, wäa Jesus es, perseenlich, dan es et een nutzloos Dinkj. Soo, ekj well vondoag een kjlien bät en dise Rechtunk gonen. Un soo fa mie es dit een wichtjet Dinkj. Fa mie perseenlich. Von aul de Tieden, wua ekj Jesus hab kjanen jelieet, wan dit nich wia doa jewast, dan wudd ekj han Rechtungen jenomen, waut mie wudden vedreit han. Eent es Relijoon. Ekj jleew gaunz opp Iernst, ekj wudd Relijoon wichtich jehoolen han. Un waut ekj meen met Relijoon wichtich hoolen es dän wessen Wajch von Gottesdeenst, dän wessen Wajch von een Christ sennen, wessen Wajch von Dinja doonen, un wesse Dinja, waut wie von Kjleeda un veschiedne Dinja. Wan Jinjaschoft nich doa jewast wia fa mie, dit wudd eene Rechtunk, wua ekj wudd perseenlich sennen, onen daut ekj daut wull, nenjerutscht sennen. Un ekj weet nich, woo väl Menschen von dee doa sent. Un daut fält ons aun Jinjaschoft. Mie fält daut aun Jinjaschoft. Un Jinjaschoft meent bloos Jesus perseenlich kjanen lieren. Oba Jesus wiest ons mearere Dinja, woo hee aunfangen deed. Un ekj well een kjlien bät kjikjen no Jesus sienen Aunfank von Ministry. Jinjaschoft, ieeschtens, Johanes, aus Johanes de Deepa prädjen deed, hee haud Jinja, waut doa, daut hee prädicht, daut jeef Menschen, waut doa jleewen, waut doa Buße deeden, un dee kjrieech Jinja, waut am nofoljen deeden. Un aus hee, waut et, aus Jesus aunfunk von de Ministry, dan sajcht daut doa irjentwua, wua daut Johanes haud Jinja, oba doa wieren een Dach een poa von de Jinja, dee sagen daut, daut Jesus doa verbie jinkj, un dan jinjen dee met Jesus met. Soo, von een jinkj dee no dän aundren. Un daut es interessaunt, ekj docht doaraun, okay, von dee bodat ons daut veleicht, wan wie ieescht eene Kjoakj han, dan go wie no de aundre Kjoakj, dan foljen wie dee no. Weetst, daut es een interessauntet Dinkj. Oba weetst waut, doa een Dinkj, wua wie emma motten aun denkjen, Jinjaschoft haft to doonen met Jesus perseenlich kjanen lieren. Johanes wia nich Jesus. Johanes wia eena, waut doa von Jesus räden deed. Un soo, aus Jesus doa verbie jeit, dan sajcht Johanes: "Kjikj mol, wäa daut es." Un dee wiest dee no Jesus. Un fuaz waut dise Junges daut sagen, dan wieren dee, jinjen dee met Jesus met. Oba woo deist Jesus nofoljen aun 2024, wan Media, aules waut dee velangen von ons es, daut wie sellen nofoljen? Daut wie sellen, irjentwäa, wäa doa een Instagram haft, wäa doa Facebook haft, wie sellen dän foljen, nä? Media lieet ons nofoljen, nä? Oba Jesus perseenlich kjanen lieren, daut es noch een aundret Dinkj. Un doa well ekj een kjlien bät met junt nenkjikjen. Daut sajcht doa, aus de Jinja metjinjen, daut sajcht, Jesus dreid sikj om un sach, daut see metkjeemen, un fruach an: "Waut sieekj jie?" See säden to am: "Liera, wua wonst du?" Hee säd to an: "Komt un kjikjt, komt un seet un", okay. Hee säd to an: "Komt, kjikjt." See kjeemen un sagen, wua hee bleef, un bleewen dän Dach äwa bie am. Daut wia Klock 4 Nomeddach. Hia es een wichtja Sauz bennen. Un ekj jleew, dit es eent von de Dinja, waut ekj wudd jleichen to aul dee sajen, waut doa Läwenskjoakj nofoljen. Komt un kjikjt, waut wie doonen. Wan wie nich von Jesus lieren, wie nich lieren, daut du kaust perseenlich eene Jemeenschoft haben met Gott, dan es bäta, du foljst nich Läwenskjoakj no. Oba Jesus well han hia soo, dee sajcht to de Jinja, to Johanes siene Jinja wieren daut verhäa, dee sajcht: "Komt un kjikjt, waut, na, waut jie seenen." Du wia jlikj en sajen, okay, du motst dit doonen, du motst jant doonen, ooda dit es, woo wie daut hia han, un Johanes haft veleicht dit jehaut, oba nu, wan jie wellen met mie metkomen, dan mott Jesus dit. Doa es nuscht von sien Stoot. Jesus well han, du saust erfoaren. Un daut es een wichtjet Dinkj fa mie. Wan ekj daut nich see, waut doa fa mie es, un ekj daut nich kaun erfoaren, dan kaun ekj uk nich von daut räden. Wan wie von waut räden, waut wie nich kjanen, dan, daut sent nutzloose Wieed. Soo, ekj weet nich, wua du steist, aus du eena von dee best, waut doa erfoaren haft, wäa Jesus es, daut moakt die bloos to een Jinja, oba Jesus noch wieda kjanen lieren, daut es Jinjaschoft. Un daut es ons Velangen. Un wie jleewen, wan wie aun dit, wan wie dise fief Dinja brucken aus een Balance, dan kjenn wie wausen, wie kjennen erreichen, wie kjennen daut doonen, waut Jesus toolatst säd, aus hee säd: "Got rut no de Velkja, moakt an to Lieelinja, lieet an aules to doonen, waut ekj junt jelieet hab." Soo, daut haft to doonen met lieren, waut Jesus fa ons jedonen haft. Een aundret Wuat, waut ekj jleich von Jinjaschoft, un daut es veleicht nich soo sea bekaunt, oba de latste Tiet es et dolla bekaunt jeworden fa mie, un daut es Mentorship, Mentoreo. Un daut es een dietschet Wuat, waut ekj nich soo sea krakjt weet, waut daut Wuat meent, oba daut es eena, wäa ons halpen deit, Dinja to vestonen. Wan du een Mentor hast un du een Business hast un du hast daut veleicht dolla bekaunt, dan sieekj een Mentor, wäa die woat lieren, met dit omtogonen. Daut es, waut wie wenschen, waut wie kjennen doonen, jiede Wäakj en onse Gruppen. Ons halpen un vestonen. Un ekj well junt vondoag een Thema jäwen, waut wie dise Wäakj wellen derchkjikjen. Un daut es, wua wie kjennen lieren. Wan wie mea aus eene Persoon haben, dan kjenn wie met Jemeenschoft aunfangen un wie kjennen ons unjahoolen, wäa un waut Jesus jedonen haft fa die un waut Jesus sien Velangen wia. Soo, daut Wuat hia es: "Komt un kjikjt, waut ekj doo, wua ekj bliew." Un dee jinjen met. Un daut es nich to hieren, daut dee lota trigjkjeemen, oba lota woa wie daut aun, daut es noch een Tekst, waut Johanes, waut Lukas beschräwen haft. Un dee sajcht es dit, aus Johanes ieescht faustjenomen wia, ekj well een kjlien bät Background jäwen, dan wieren doa soone Momenten, wua Johanes sikj froagen deed: "Okay, waut es väajegonen?" Hee docht, hee wia von Gott doa aunjestalt, nu wia hee em Jefenkjnis un doa stunden dise Froagen opp en am. Un dan sajcht hee, daut hee schekjt Jinja no Jesus, dee sullen mol froagen, uk mol utfinjen. Waut es, aus hee dee wia, no wäm dee jeluat hauden bie emma, ooda aus see noch lenja luren sullen, aus waut doa aunjinkj. Jesus auntwuat dise Jinja, waut doa eene Froag hauden. Hee sajcht, dan säd Jesus to an: "Gott sajcht Johanes, Un dit well ekj han, waut wie moakjen sellen. Waut jie jeseenen haben un jehieet haben. Waut hauden dise Jinja jehieet un jeseenen aul fa de gaunze Tiet, waut Jesus aunjefongen haud met Ministry? Daut es waut Jesus well han, waut dee sullen auntwuaden. Un dee sajcht hia dit: De Blinje seenen, de Lome gonen, de Lepra woaren rein, de Doowe hieren, de Doode stonen opp, un de Oame woat daut Evangelium jeprädicht. Un seelich es dee, dee sikj nich äwa mie oajat. Trigj no waut Jesus wudd jleichen von ons, daut wie sullen daut erfoaren, wie sullen daut seenen. Dee sajcht nich, Gott sajcht to Johanes, daut dee saul noch wieda prädjen un dee saul lieren. No, dee sajcht hia, Gott vetalt Johanes daut, waut jie jeseenen haben. De Halploose woat jeholpen, Oame woat daut Evangelium jeprädicht. Aul dise Dinja, dee rät von hechos, von Dinja, waut doa passieren deeden. Un ekj wudd jleichen, soo to räden, daut wie nich en Jesus nofoljen, wua wie kjeene Erfolg seenen. Wan ekj nich Erfolg see, dan hab ekj eene schwoare Tiet, doa to bliewen, doa to schaufen. Un ekj räd von Oabeit. Oba krakjt soo met aundre Dinja. Un ekj jleew, soo, de Feelunk hab wie aula, wan wie nich Erfolg seenen, wie nich Leesunk seenen von Trubbels, okay, waut jeit dan aun? Un dit es waut Johanes fält to seenen. Hee wia em Jefenkjnis, doa wua hee weinich doonen kunn. Un Jesus sajcht, Gott sajcht an, waut jie jeseenen haben. Vetalt von de Dinja, waut passieren. Nich von dee, waut noch sellen passieren, ooda dee, waut wie ons wenschen, waut passieren, oba von dee, waut wie aul erfoaren haben. Un daut es een wichtjet Wuat fa mie. Un daut es, ekj jleich daut to denkjen, waut Jesus väahaft met ons. Un hee well Erfoarunk han met die. Nich feine Wieed ooda eene gaunze Rieej von Dinja, waut wie jleewen, waut wichtich sent. Soo, Jinjaschoft, Jesus nofoljen, daut es een Poat von en Gott sien Rikj. Jesus haud Jinja, un aus Jesus siene ieeschte Jinja wälen deed, hee kjeem met, hee spent Tiet met an fa 3 Joa. Besondre Tiet, un eenjemol hieet sikj daut soo, daut hee haud noch dree Jinja von de 12, waut hee noch eenjemol apoat neem, dan noch dolla enne Jemeenschoft haud un utfinj, waut dee nich vestonen kunnen un dee lieren. Oba dit Bilt jeft Jesus ons, daut wie Erfoarunk han. Un ekj wensch, daut wie, wan wie kjennen en onse Gruppen toopkomen, un wan du nich eene Grupp hast, daut meent wie nich, daut du nich een Poat best von dit. Wie sent jemoakt, wan du die aus een Christ aunerkjanst un du frie best von de Vedoawen, dan best du uk een von dee, wäm daut fält aun Jemeenschoft, wäm daut fält aun Aunbäden, wäm daut fält aun Deenen, un wie sent bloos en disen Circle benn. Wan daut es, wua wie nenn sent, wua wie nennjeplaunt sent von Gott. Un om daut en Balance hoolen, hool wie ons eenjemol aun dise fief Dinja. Un ekj hop, doa woa wie lota mea von lieren kjennen, wäarent wie wieda gonen. Hia es een Tekst. Un ekj well dän, ekj säd to mie selfst, ekj wudd dän nich auntwuaden, oba ekj wudd jleichen, daut wie dän kjennen enne Wäakj utfinjen, waut daut meent, wan, aus ekj toom Aunfank een Christ wia, hab ekj dän Varsch jeläst un oajch aunjenomen, oajch jedocht, waut dee meent. Daut sajcht hia, daut steit en Lukas 9, Varsch 23. Sajcht, dan säd hee to an aula, un daut es interessaunt, daut to moakjen, Jesus rät doa to eene Grupp Menschen, oba hia met eemol dan sajcht hee, dee säd to dee aula. Dee aule, waut doa hieren deeden, dee sajcht to dee aula. Un dit es, waut hee sajcht: Wäa met mie metkomen well, mott von sikj selfst vejäten un däachlich sien Kjriez opp sikj nämen un mie nofoljen. Wäm daut doaraun to doonen es, sien ieejnet Läwen to raden, woat daut velieren, oba dee, wäa sien Läwen om mienthaulwen velieet, woat daut wada raden. Nu, miene Froag es dit: Waut meent Jesus, wan hee sajcht, wäa mie nofoljen well, mott von sikj selfst vejäten? un met sien Kjriez däachlich opp sikj nämen. Waut jleefst du, waut daut meent? Un ekj hab dän Utdruck foaken jehieet, waut jelieet woat von dit. Un ekj jleich, woa junt aule Dinja sajen, waut ekj jleew, waut daut nich meent. Un waut daut meent, kjenn wie utfinjen, wan jie met june Grupp toop sent ooda met sest wäm spazieren. Oba ekj hab daut foaken jehieet, daut wan Ehes schwoa gonen, dan brucken dee dit Wuat, well, dit es daut Kjriez, waut mie traft. Dit es, waut et nu bloos sennen woat. Wan Krankheiten sent, wan Menschen krank sent un fa eene lenjre Tiet krank sent, ooda irjent eene Krankheit metdroagen, dit woat jebrukt aus een Utdruck, daut Menschen jleewen, well, dit es daut Kjriez, waut ekj droagen mott. Ooda wan wie met irjent waut aundret lieden, ooda irjent waut schwoa jeit, dan hia wie daut, well, dit es, woo wie met läwen motten. Dit es daut Kjriez, waut wie droagen motten. Oame jleewen eenjemol, daut dit es daut Kjriez, waut wie droagen motten. Wie haben nich, wan Gott haft, dit es, waut Gott fa ons haft. Waut es daut Kjriez, waut du drajchst? Waut es diene Laust, waut du motst met läwen? Un daut es interessaunt om to denkjen. Ekj jleew nich, daut Jesus well haben, daut wie sellen daut es dit denkjen. Waut wan daut meent, bloos eefach, daut Jesus sajcht, Jesus, best von die selfst vejäten un am nofoljen. Wie haben ons veschiedne Dinja loten aunwanen. Un eent von de Dinja es, daut wie jleewen, daut wie sent, Gott haft ons jemoakt, daut wie 10 Prozent jäwen. Waut wan Jesus well haben, un dit es eene Mäajlichkjeit, un doa kaun ekj von vetalen, ekj well nich sajen, daut et dit es, oba daut Jesus well haben, daut du saust 100 Prozent die oppjäwen. Nich 10 Prozent. Wan Jesus well haben, daut wie sellen 100 Prozent am nofoljen, krakjt nu, wua wie sent en de Oabeit, en tus em Hus, aules waut wie doonen, wan daut 100 Prozent bloos woat fa Gott sennen. Meent daut dan, daut wie von ons selfst vejäten? Ooda woo väl Dinja hab wie, waut no ons jezielt sent, oba hia hab wie een kjlienet Prozent, waut wie no Gott doonen. Un ekj wudd jleichen, daut wie von dit kjennen vetalen, wiels dit schauft nich äwa Nacht, daut dit passieren deit. Oba ekj jleew, daut Gott well haben, daut wie sellen daut aunnämen, wie sellen daut jleewen, daut aules kjemt von am. De Oabeit, waut ekj hab, daut Enkomen, waut ekj hab, daut Läwen, waut ekj hab, de Famielje, waut ekj hab, daut es aules, waut ekj von Gott hab. Doa es kjeen Odem, waut ekj selfst ut mie moak, waut ekj kaun brucken. Doa es nich 10 Prozent, waut ekj kaun odmen von Gott sien un dan 90 Prozent von mie. Wan Gott haft daut aules jemoakt. Nu stal die väa, wan wie Jesus nofoljen doonen un wie 100 Prozent jleewen, daut aules kjemt von ons, dan sent wie em Trubbel. Oba wan wie jleewen, daut 100 Prozent kjemt von Gott, dan met eemol endat daut. Ons Denkjen endat, wiels wie weeten, daut onen Gott kjenn wie nuscht doonen. Onen Jesus kjenn wie nuscht doonen. Efeesa sajcht daut, dit sajcht en Johanes, sajcht daut, onen am es daut nich mäajlich, daut wie Frucht brinjen. Wan wie disconnected sent met Jesus, dan es daut nich mäajlich, daut wie kjennen Frucht brinjen. Soo, wan wie 100 Prozent connected sent met Gott, ooda met Jesus, un wie en Jemeenschoft sent, wie focussen aun dän, wie focussen aun daut wie läwen kjennen, Läwen woat eenen aundren Endruck haben en ons, un wie sent nich aun 10 Prozent jebungen, oba wie weeten, daut daut 100 Prozent kjemt von Gott. Un soo von die selfst vejäten. Meent daut dan, daut ekj saul nu aules aun aundre focussen? Ekj jleew nich, daut daut soo meent. Ekj jleew opp iernst, daut Gott well haben, daut du saust een jemietlichet Läwen haben, wan hee sajcht, ekj sie jekomen, om daut Läwen jäwen, nich bloos daut jie kjennen läwen, oba daut jie daut voll opp haben, daut jie kjennen met Fräd läwen, daut aul dise Dinja, daut wie daut jenutzen kjennen, hia aul opp Ieed. Nu, wan wie denkjen, daut wie kjennen Gott een kjlien bät halpen met daut Kjriez droagen, daut es een interessaunta Utdruck, wan ekj denkj aun 2000 Joa trigj, waut daut dan fa de Juden meent, wan doa eene Persoon must sien Kjriez droagen, soo aus Jesus no Golgata deed. Daut wia een schrakjlichet Dinkj. Daut wia nich een Dinkj, waut Jesus wull han, waut du uk noch sust doonen. Ekj jleew opp kjeenen Wajch, daut Jesus wull han, daut du sust irjentwaut uk noch droagen fa am. Hee deed daut, un daut es mie waut hee sajcht, daut de Radunk es een Jeschenkj. Un daut es een Jeschenkj, waut wie bloos nämen kjennen. Doa kjenn wie nuscht to doonen. Soo, wan wie denkjen, daut wie kjennen noch derch Lieden, derch Krankheit, derch oam sennen, derch aul, ekj weet nich, waut emma doa kaun sennen, noch een kjlien bät doa to doonen, daut wie Jesus daut Kjriez droagen, daut es een faulschet Dinkj. Fa mie es daut nich daut Dinkj. Ekj jleew nich, daut Jesus jemols wull han, daut Menschen dit soo rutkjrieen. Dee sajcht: "Vejät von die selfst, nemm dien Kjriez opp mie un folj mie no." Daut Poat von die selfst vejäten, ekj jleew, daut es, wua wie daut weinichste von vestonen kjennen. Un daut es wichtich, daut wie doaraun denkjen, daut jeit nich om ons. Daut jeit nich, doa sent een Deel Utdrucken. Soo, weet jie, ekj hab Auntwuaten jejäft, oba dee Auntwuaten, waut doa noch fälen, dee woa wie utoabeiden, wan wie toop sent met aundre Menschen. Daut es, wua wie ons halpen, dolla Jesus to vestonen un Jesus to likjnen. Nu, daut es een wichtjet Poat, waut wie motten vestonen von dit. Efeesa 2, Varsch 8, daut es een bekaunda Varsch. Dee sajcht: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich een Jeschenkj von, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen, en eenen nieen Staunt vesat, daut wie kjennen Goodet doonen, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen." Soo een bekaunda Varsch von de ieeschte Joaren, waut ekj de Bibel kjanen lieed. Oba ekj hab met jestruggelt met dit Poat, waut dee sajcht, daut es een Jeschenkj. Un ekj weet nich, woo du Jeschenkje aunsitst, oba ekj weet daut von de ieeschte Joaren, wan Persoonen ons halpen deeden met irjentwaut, eenjemol met Dinja, waut toom Läwen wieren, dan feel ekj mie soo, okay, nu hab ekj noch eene jratre Veauntwuatunk. Nu mott ekj irjentwaut doonen, daut ekj daut trigj doonen kaun, ooda daut ekj selfst wäm dit jäwen kaun. Dit es een Dinkj, waut foaken es en mie passieet. Oba hia sajcht hee, un ekj jleew, sea foaken kjikj wie aun de Radunk uk dän Wajch aun. Jesus haft ons jerat, oba nu mott wie dan noch Dinja doonen. Daut es nich, wua hee von räden well. Daut es nich, waut Paulus hia sajcht to de Efeesa. Hee sajcht, daut es een Jeschenkj, un daut es doatoo, daut kjeena Uasoak haft, noch Dinja doatoo to doonen. Wan wie ieescht Woakjen doatoo doonen wellen, wan wie wellen een Kjriez doatoo doonen, daut wie kjennen, sorry, een Kjriez droagen, om daut wie kjennen bätre Christen sennen, ooda daut wie dolla kjennen bloos Jesus siene Jinja sennen, Jesus nofoljen, daut sent Dinja, waut wie doatoo doonen, oba daut es nich, waut wie doatoo doonen sellen. Nu, woo nemst du een Jeschenkj aun? Eenje Menschen jleichen butajeweenlich Jeschenkje. Wan du een Jeschenkj kjrichst, woo väl Jeschenkje feelst du die dan, motst du wajchjäwen, bat du wada rechtich best? Eenjemol feel wie ons soo. Somebody haft ons waut jejäft, dan mott wie trigj doonen. Oba daut es nich en Gott siene Uagen, waut hee hia rät von daut wie von ons selfst vejäten, Jesus nofoljen, daut wie motten doa waut to doonen. Oba dee sajcht hia toolatst, wan wie nu en eenen nieen Staunt vesat sent, dan kjenn wie Goodet doonen derch daut. Daut deent nich toom trigj doonen, oba daut deent bloos doatoo, noch een Poat bloos doatoo, wuafäa wie jemoakt sent. Daut meent bloos, daut wie kjennen Goodet doonen, wie kjennen aundre halpen, wie kjennen aun Jemeenschoft schaufen, wie kjennen met aundre Jemeenschoft haben, wie kjennen Ministry doonen, wie kjennen aul dise Dinja doonen, wua ekj von jerät hab. Wäajen wie sent en dän Staunt vesat, nenjesat, nenjeplaunt. Dit es wäa wie sent. Dit es wäa ekj sie, wäa Gott mie jemoakt haft. Galata 5,16 sajcht, ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie nich daut doonen, wua daut Fleesch no jelesten deit. Daut es een wichtja Poat. Ekj weet nich, aus ekj de eensja sie, waut eenjemol met dit strugglen deit, oba waundelt em Jeist. Dee rät nich von een Sindach Vemeddach em Jeist waundlen. Dee rät von jieda Dach. Du bie de Oabeit. Du fält daut. Un Sindach Vemeddach, dan sent wie hia aula en de feine Gleis. Oba doa buten, bie de Oabeit, wua daut doaropp aunkjemt, doa fält daut eenjemol, daut wie aun dit denkjen doonen. Waundelt em Jeist? Daut es eefach. Es et? Nich emma es et soo eefach, daut nu kjemt. Ooda doa aun denkjen. Waundelt em Jeist, dan woat daut Fleesch mau eemol nich mea focussen aun selfst, aun die selfst, aun mie selfst. Un daut halpt ons to denkjen aun, wäa wie sent. Soo, trainier dit, wie sent jemoakt fa Jemeenschoft, wie sent jemoakt fa Jinjaschoft, wie sent jemoakt toom deenen, wie sent jemoakt toom evangelisieren un wie sent jemoakt toom Gott aunbäden. Daut sent fief Dinja, waut mie fälen, toom daut ekj kaun daut erfellen, wuatoo Gott mie jemoakt haft. Daut es nich eent hecha ooda eent läaja aus daut aundre, dit es bloos toom en Balance hoolen, daut wie kjennen wausen. Aul dise Dinja sellen doatoo deenen, daut ekj kaun Jesus bäta kjanen lieren un daut Jesus siene Oabeit kaun opp dise Ieed jedonen woaren. Wan hee sajcht, un daut es een, hab ekj foaken äwa jedocht, wan hee, aus hee de Jinja lieet bäden, dan sajcht hee: "Lot dien Wellen soo opp Ieed jedonen aus em Himmel." Un ekj denkj doa foaken aun, okay, daut eene Wuat, daut Gott sien Wellen opp Ieed passieren kaun, daut meent bloos, daut wie von ons selfst vejäten. Daut meent bloos, daut wie woaren oppjäwen de Dinja, wua wie aun focussen doonen un kjikjen, okay, von wua sitt Gott dise Welt aun? Waut es Gott wichtich? Nu, waut kjikjt Jesus, wan hee sajcht, dise gaunze Menschen, waut am nofoljen deeden? Un soo, et es een wichtja Poat. Ekj hop, wie kjennen focussen aun wausen. Un wan wie ea ooda lota eent von dise Dinja doonen, daut es wichtich, oba en de lenjre Tiet, woa wie aun dise fief Dinja aula jefokust haben, wan daut halpt ons toom, halpt mie toom wausen. Ekj kaun doaderch bäta Jesus vestonen un de Bibel vestonen, waut sien Wellen es fa ons en 2024. Daut halpt ons, daut wie kjennen wausen. Soo, ekj wudd jleichen to bäden. Un ekj well schluten met een Jebäd. Herr Jesus, ekj dank die, daut du ons Gott best, daut du ons Jesus jejäft hast, daut wie kjennen met am vetalen, Jemeenschoft haben, lieren von am, un daut wie kjennen die nofoljen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut du doa best, wua ons daut fälen deit, daut wie nich ons Sindach die nofoljen, oba daut wie jieda Dach kjennen bloos die nofoljen un ons Läwen en diene Henj jäwen. Ekj dank die, Jesus, daut du ons goot best, du ons Gott best un daut du ons raden deist. Un ekj dank die fa aul de Dinja, waut du fa ons hast, wua wie kjennen noch met die toop derchgonen un de Säajen beläwen. Herr, ekj froag, aus du wurscht ons leiden wieda. Ekj bäd, wan wie irjentwäa schwoare Loagen haft, daut du wurscht ons Troost jäwen derch dienen Heiljen Jeist. Un du best ons Gott, du best ons Treesta, du best dee, wäa ons halpt, daut wie kjennen dän näakjsten Staup nämen. Un doa dank ekj die fa. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.